Okay, let's go. Read أعوذ بالله بسم الله and start. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Yes, first you just read two, three words from the beginning, from the top of the page. From here, these three words, these three. آه حاء فتحتين حن حاء حاء كسرتين This حين. one is ha or ho. What's that one? You mean the letter is like ha or ho? Yeah, This one, this ha yes, this one is ho. Ho ha فتحتين fun. ha فتحتين حن ha كسرتين حين ha ضمتين خن حن حين Yes, خن. yes, mashallah. Okay, and now the next one. غين غين فتحة غين فتحتين غن غين كسرتين غين غين ضمتين غن غن غين غن. Okay, very good. ها ها فتحتين هن ها كسرتين هن ها ضمتين هن عن هن هن عين فتحتين عن عين كسرتين عين عين ضمتين هن عين هين هن. Um, what's Okay, the this one other? is ha or ha. Ha or ha. Yes. Ha ها ها فتحتين هن ها كسرتين هن. from the middle of throat, or like from the, this one is like ha or ha. ها ها فتحتين هن ها Yes. Wow. كسرتين حين ها Mm. ضمتين هن Mm. عن عن هن هن Yes, yes, mashallah. عين عين فتحتين عن عين كسرتين عين Okay, okay, عن okay. عين. Let's do the new lesson. أعوذ بالله Okay. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس, sixth lesson. تدريبات على الحركات والتنوين. Practice. Now we are going to practice on haraka and tanween. Like in this lesson, you're gonna learn how to pronounce haraka or tanween after each other. Like one letter has fatha, the Okay. second letter has tanween. One letter has kasra, the next letter has tanween. So how to pronounce What is the tanween? tanween? Two fatha, two kasra, and two dhamma. Oh, okay. You forgot this lesson. This was tanween lesson. الحروف Oh, المنونة. tanween, two fatha okay. and two kasra and two dhamma. Okay. You know, two fatha Yeah. are tanween of fathata. This is called fathatain, two fatha. This is called kasratain, two kasra. This is called dhammatain, two dhamma. Okay. Okay, Okay. so let's go. Now we're gonna read abadan. أبدا. Yeah, hamza fatha a, همزة فتحة أ. ba fatha ba, با فتحة ب. aba. أبا. دال فتحتين دن. دال فتحتين دن. أبدا. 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 آحاد.
أحد. همزة فتحة أ. همزة فتحة أ. حا فتحة ح. حاء فتحة ح. أحا. أحا. دال ضمتين دن. دال ضمتين دن. أحد. أحد. أخذ. أخذ. همزة فتحة أ. همزة فتحة أ. خا فتحة خ. خاء فتحة خ. أخا. أخا. ذال فتحة ذا. ذال فتحة ذا. ذا softly. ذال فتحة ذا. ذال فتحة ذا. أخذ. أخذ. good. أذين. أزين. همزة فتحة أ. همزة فتحة أ. You try to do it now. همزة فتحة أ. Mhm. ظا كسرة ذي. ذال ذال ذال. كسرة ذي. ذال كسرة ذي. أزي. Mm. نون فتحة نا. أزينا. Yes. همزة فتحة أ. Mm. ها فتحة ميم فتحة ما. ميم فتحة ما. أما. را فتحة را. أمارة. Yep. Very good. همزة فتحة أ. نون فتحة نا. أنا. Mhm. ما شاء الله. What's the other one? أنا. Okay, let's read the words. أبدا. أبدا. أحد. أحد. أخذ. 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 أذن. أزين. أمر. أمر. أنا. أنا. Yeah. Next letter is بخيلة. بخيل. بخيلة. Yeah. با با فتحة فتحة با. ب. Mhm. ها كسرة خي. أخي. باخي. لام فتحة بخي. لام فتحة لا. بخيلة. Perfect. با فتحة با. را فتحة را. برا. را فتحة را. برارا. فا كسرتين تين. برارتين. برارات. برارتين. Yep. Next. What's the last one? فا. جعل. جعل. با فتحة با. را. برارا. What's the last Oh. one? تا كسرتين تن. برارات. This is round shape ta. برارتين. Okay. Yes. Next. جعل. جيم فتحة جا. جعل. Hmm. جيم فتحة جا. حا فتحة This ح. one. This one is جا. عين. لام. جيم فتحة ع. جيم فتحة ع. عين فتحة ع. جا. جا. لام فتحة لا. جا. جعل. لا. Yes. جعل. Your sound is not clear. I think جيم the فتحة network. جا. Network issue now. جعل. no. جعل. Yeah. جعل. Yeah. Now it's better. جماعة. sorry. جماعة.
جمع جمع. جيم جمع Yeah. جيم فتحة جاء ميم فتحة مع جمع عين فتحة ع جمع Yep. Okay. Next word is حس حسد. حسيدة حسد. حسد Mhm. ها فتحة ها فتحة ها سين فتحة س حسا Mm. دال فتحة د حسد Yeah, very good. حشرة. حشر ها فتحة ها Mm. سين فتحة ش را فتحة را حشرة Yep. Now words. بخيلة. بخيلة بررة. بررة جعل. جعل جمع. جمع حسد. حسد حشرة. عشرة Okay, next one is خاشية. سوري خاشية. خاشية خافتها خا فتحة خا. سين خافتها كسرة شي. سين كسرة شي خاشي. خاشي يا فتحة يا. يا فتحة يا خاشية خاشية. Mm. خاشية Yes, next. خلاق. خلق Yep. فتحة خ لام فتحة لا خلا خلا. قاف make فتحة خا heavy. خلا. خلا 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 قاف فتحة ك خلق خلاق. خلق Mm. Yes. Next is خلق. خلق دمخ لام كسرة لي خولي قاف فتحة ك خوليك Mm. Next word is ذكر. ذكر ذال فتحة ذا قاف فتحة ك را فتحة را ذرف ذكر. ذكر Yeah, ذكر ذكر. Yes. ذكر Next one is را رافع. سوري رافع. رافع. را فتحة را فا فتحة فا رافع عين فتحة ع رفع ما شاء الله. Next. رقبات. رقبات. رقبات را را فتحة أ را را فتحة را فتحة را. مم. را فتحة را قا فتحة ك ركع با فتحة با رقبة Yeah. تا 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 كسرة كسرتين تن. تا كسرتين تين رقبة رقبات. رقبة Okay, brother Sufyan, now you just get the idea. Alhamdulillah, you got it. How to read these yes words. We have done 3 yes lines, so you are traveling now. You just may Allah Almighty make it safe. This journey make safe for you, inshallah. So inshallah. yeah,
You just now continue traveling, inshallah, and Okay. yep. Then in the next class, be prepared before joining, and you have to read the whole lesson yourself, inshallah. Like the Inshallah. spelling and the words, the pronunciation of a word like qasamun, how to pronounce the complete word, and then now how to spell like qaf fatha qa, sin fatha sa, mim dhammatain mun, qasamun, Okay. and I'll be there to correct if you make a mistake, inshallah. Inshallah. Okay. See you then. في أمان Okay. الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alaikum. So guys, let's continue to your inshallah. Uh, yeah, I'm alone now. So for you, for the people who watch the video and who just are excited to learn and they are ready to go ahead, inshallah, because it's better to cover at least one lesson in every class or in every video. So that's why I continued myself. You just be with me, and if you want to learn it, how to read the whole, all, how to read all these words and how to pronounce, inshallah. So I'll show you and highlighting the letters. I'll just make it underline, then individually a letter. How to say this one, like let's go. Sururun, sin dhammasu. Next letter is ra dhammaru, suru. Then ra dhammatain run, sururun. Safaratin, sin fathasa, fa fathafa, safa, ra fathara, safara. تا كسرتين تن سفرات. Now say it yourself. سفرات سفرات سرور سرور. Next letter, next word we have صحفا صحفا. صاد is a heavy letter and you have to say it like صاد. Don't let touch your lips is together when you say it. Just sod, sod. Your tongue will go high, rise up in your inside the mouth, and that's the way to pronounce sod. Sod, dhammasu. Ha is from the middle of throat, from your middle of throat. Ha, dhammahu, suhu. فا فتحتين فن صحفا وساطا واو فتحة و سين فتحة س وس طا فتحتين طن وساطا. And very important, most important thing, how to read this, how to learn this spelling, and how to combine letters, how to say it completely in a proper way. So you have to like you have to repeat it. طابق, like طا فتحة طا ba فتحة ba طابق. Repeat the sounds after every letter. You go ahead, you just read the next one and then repeat as much as you repeat the letters in a word, in an ayah, in a sentence, so you will be more capable to say and to pronounce that word properly, inshallah. So, طاب, قاف, كسرتين, قن, طابق. Next word we have طابقا, طا, فتحة, طا, ba, فتحة, ba. Similar, طاب. Then here it was قن, قاف كسرتين قن, and this letter is قاف فتحتين قن, طبقا. This is the difference just. Okay, so similarly, next line, طوان, طوان. This ya is uh, a ya which is silent. I mean, we are not going to read it. Like we didn't read all alif and ya in the lesson of tanween. We skipped there, and inshallah.
Soon we will let you know the rule why we skip these type of letters. قوة طا ضمة واو فتحتين one. قوة. عباسة عين فتحة ع با فتحة ب عب سين فتحة س عباسة. So قوة عباسة. عدالة عين فتحة ع دال فتحة د لام فتحة ل عدالة. عدالة. علاق عين فتحة ع لام فتحة ل على قاف كسرتين قن علاق. Next. حماد عين فتحة ع ميم فتحة م عم دال كسرتين دن عماد. Next. عنابا عين كسراعي نون فتحة ن عين با فتحتين بن عنابا. Next line. غابرات. The word is غابرات غين فتحة غ با فتحة ب غاب را فتحة ر غابر تا ضمتين تن غابرات. Next word is فعل فا فتحة ف عين فتحة ع فاع لام فتحة ل فعل قاترات قاف فتحة ق تا فتحة ت قات را فتحة ر قاتر تا ضمتين تن قاترات. قتل قاف ضماق تا كسرات قتي لام فتحة ل قتل قادر قاف فتحة ق دال فتحة د قاد را فتحة ر قادر قرئ قاف ضماق را كسرة ذي قري همزة فتحة أ Hamza in shape of ya. We have done it in the second lesson. Hamza in shape of alif. Sometime this is an alif and Hamza on it. So it's not alif. In fact, this is Hamza. Sometime wow and a little Hamza over there. So this is not wow anymore now. This is Hamza. And ya, Hamza is over there. So this is not ya anymore. Now this is Hamza in shape of ya. Like we can say in shape of alif, Hamza in shape of wow, Hamza in shape of ya. So quri'a, not quriya. Similarly, qasamun, qaf fatha qa, sin fatha sa, mim dhammatain mun, qasamun, kabadin, kaf fatha ka, ba fatha ba, kaba, dal kasratain din, kabadin. And next, kutubun, kaf dhamma ku, تا ضمة كتب با ضمتين بن كتب كسب كاف فتحة ك سين فتحة س با فتحة ب كسب كفر كاف فتحة ك فا فتحة ف را فتحة را كفر كفوا كاف ضمك فا ضمف واو فتحتين ون كفوا. So قسم كبد كتب كسب كفر كفوا. لبدا لمزة. Similarly, all these next words, let me just read all the words for you. I think no need now to spell every word. You have the idea now, you get it. You just can prepare yourself, or you can make prepared your child easily, inshallah. You can get that, inshallah. So lubadan, lumazatin, lahabin, masad ناخرات وجاد وساق وقاب ولد وهاب همزة
Hudan. I just forgot here to make underline. Lumazatin, lahabin, masadin, nakhiratan, wajada. So this was the lesson. Alhamdulillah, we have done it. Hudan is we did like ha dhammahu dal fathatain. Then we have to skip this ya. Inshallah, hope this will help you, and you can get in touch when you just when you are not able to understand something, so you can contact. Inshallah. So be prepared, be happy and healthy. May Allah Almighty bless us all, and He may just like He guide. May Allah Almighty guide us and bless us. See you then in the next class, inshallah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.